Keanu todos lo amamos Reeves. Según esto, él tiene una fuerte pasión por estas máquinas desde 1986, cuando tenía 22 años y grababa la película Babes in Toyland, junto a Drew Barrymore. En esos días él manejó una Kawasaki KLR 600, y este modelo fue el que cambió su vida. Desde entonces se ha dedicado a coleccionar muchas motos. Fue hasta 2011 donde, al estar ya en la cima de la fama y ser un actor consolidado, decidió fundar Arc Motorcycle, junto al diseñador Gart Hollinger, quien había restaurado su Dyna White Glide. El modelo inicial de la marca fue el KR GT1, bautizado con las iniciales del actor, y presentada por él mismo en el Festival de la Velocidad en 2016. Y ahora lanzan la Arc One S, un nuevo modelo que monta el mismo motor Harley Davidson V-Twin de 2.032 litros de cilindrada, con 6 velocidades y 132 caballos de fuerza.